Just siin Eesti metsade ja mägede vahel on suvist vormikõverat tõusma temmimas meie noored purjusujujad. Ujumine alkohol on Eestis alati käinud käsi käes, aga noori hakkaid me ei pole lihtsalt. Siiski üks varakeskeelne tuleviku lootus on. Ott Tartust. Veel äädale ei kipu või noh, kui on võetud natukene. Täna on meil selline tähtis päev, kus me esimest korda lähme vette. Nii, seis, seis! Oled täis! Üle järve ja tagasi! Jaa! Kui jood, ära uju, ütle purjusujumisele ei.